Bore da a croeso cynnes I Oedfa Ebeneser. Mae braf cael eich chymni. Os ydych chi'n ymweld â ni am y tro cyntaf, neu os ydych chi'n rhan o teulu Ebeneser fel arfer. Y thema dyn ni'n mynd I bod yn edrych ar bore yma ydy Gobaith. A Gobaith sy'n dod gan Duw a sydd ddim yn newid. Molwch yr arglwydd yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth, molwch yr arglwydd. Dadnefol, yn yr amgylchiadau anarferol hyn, da ni dod at yn gilydd I daddoli di o'r newydd. Mi ti'n fendigedig ac yn berffaith, yn odidog ac yn llawn cariad a gras. Helpa ni nawr drwy'r ysbryd glân I dyfoliannu di, I roi yn bywyda I ti, mwyn I ti yn defnyddio ni gogoniant I ti dy hun, ac bydd dy deyrnas yma yng Nghymru ac yn y byd. Tir datom ni o greo'r pob goleuni, tro di ein nos yn ddydd. Par I ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Yn enw yn gwaredwr bendigedig, Iesu Grist. Amen. Arweiniad 8, adnodau 18 I 25 a 35 hyd at y diwedd. Dwi'n reit siŵr bod beth yn un I ddioddef ar hyn o bryd yn ddim o'i gymharu ar ysblander gwych fyddwn ni'n ei brofi maes o law. Ydy mae'r greadigaeth I gyd yn edrych ymlaen yn frwd at y dydd pan fydd Duw yn dangos pwy sy'n blant iddo go iawn. Roedd y greadigaeth wedi cael ei chondemio I wagedd. Dim I dewis hi oedd hynny, cafodd ei orfodi arni. Ond mae gobaith I edrych ymlaen ato. Mae'r greadigaeth hefyd yn mynd I gael ei golled yn rhydd. Bydd hi ddim yn gaeth I lygredd ddim mwy. Bydd yn rhannu'r rhyddid bendigedig fydd Duw yn ei roi i'w blant. Dyn ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn cyryddfan fel draed sy'n mewn poen wrth eni plentyn. Ac nid dim ond y greadigaeth sy'n gryddfan, ond ni hefyd sy'n Gristnogion, ac wedi derbyn yr ysbryd glân fel rhagflas o beth sydd I ddod. Dyn ni hefyd yn gryddfan o'n mewn wrth ddisgwyl i'r diwrnod ddod pan fydd Duw yn ein mabwysiadu ni ac y bydd ein corff yn cael ei ollwng yn rhydd. Am ein bod wedi'n hachub gallwn edrych ymlaen at hyn yn hyderus. Does neb yn edrych ymlaen at rhywbeth sydd ganddo'n barod, ond wrth edrych ymlaen at beth sydd ddim yma eto, rhaid disgwyl yn amneddgar amdano. Oes yna rhywbeth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad y Meseia? Nac oes, dim byd. Dydy poen ddim yn gallu, na ddioddefaint, cael ein herlyd, newyn na noethni, peryglon, na hyd yn oed cael ein lladd. Mae'r sgrifau sanctaidd yn deud, wrth achos di, dyn ni'n wynebu marwolaeth drwy'r amser. Dyn ni fel defaid ar ei ffordd i'r lladd-dy. Ond dyn ni'n concro'r cwbl I gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad o. Dydy marwolaeth ddim yn gallu. Na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith, dydy anylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg, dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol, dim byd ym mhellteroedd eitha'r gofod nac yn nyfnderoedd y ddaear. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni, y Meseia Iesu. Sydd yn fy ngori, does dim i'w roi gan fy yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu ei hun yw'n ngobaith I
sydd yn fy nori. Does dim i'w roi gan yn o ryw. Yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu Grist, ein hangor ni, meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, efyr yw'r drosor. Pan rwyf yn magu yn y ras, mi godafed son trwy'r ras, trwy drwgada a popeth ddaw. Diogelwyf yng ngwyf a'i law. Diogelwyf yng ngwyf a'i law. Iesu Grist, ein hangor ni, meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, efyr yw'r drosor. Pan ddaw yn ôl ar gymalau'r nef, mi gafod yno gydag yn rhannu o'i gyfiawnder ef, yn etifedd I teyrnas nef. Iesu Grist, ein hangor ni, meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, efyr yw'r drosor. Iesu Grist, ein hangor ni, meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, efyr yw'r drosor. Trwy y storm, efyr yw'r drosor. Mae'r Apostol Paul yn ei lythyr cyntaf at Corinthiaid yn deud hyn wrth sôn am bwysigrwydd a nodweddion cariad. Mae gennych chi 3 peth sy'n aros: ffydd, gobaith a chariad. Felly bore yma, gobaith yw ein thema ni. Ond yn y dyddiau anodd a anghyfarwydd yma, sut allan ni obeithio? Ac yn be? Be mae gobaith yn edrych fel yn hyd-destun yn bywydau o ddydd I ddydd? Wel, mae dameg Iesu o'r ffarmwr yn hau wastad wedi fynhara I fel her. Mae'r hedyn sy'n tyfu ymysg y draen ac yn cael ei eithacu gan y mieri yn her fawr, yn enwedig I ni fel Cristnogion yn y byd gorllewinol. Os yn ni'n onest, mae cyfforddusrwydd, moethustrwydd a'n bywydau saff ni yn ei gwneud hi'n anodd yn wybod be mae'n olygu I ddibynnu yn llwyr ar Dduw a roi'n holl gobaith ynddo fo. Mae gyda ni tŷ, car, swydd, statws, teuluoedd, ffrindiau, arian yn y banc, bwyd, dillad, llywodraeth, systemau iechyd, gofal ac addysg,
a miloedd o bethau da eraill sydd yn amddiffyn ni. Ond ella, am y tro'r cyntaf efo'r virus yma, dyn ni wedi cael sioc o weld cymaint mae'r pethau yma yn gallu cael eu siclo. Yn wyneb y haint, tydi'n llywodraeth ni, tydi'n arian ni na'n swyddi ni yn ddim garanti i'n amddiffyn a'n diogelu ni. A dyn ni'n sylweddoli falle nad ydyn ni'n gallu rhoi ein gobaith yn y pethau yma. Mae Paul yn dweud yn glir yn arweiniad 8:24 wrth sôn am gobaith y Cristion a'n yr hyn sydd i ddod, mae'n dweud am ein bod wedi'n hachub gallwn edrych ymlaen at hyn yn hyderus. Dwi'n cefnogi Lerpwl, a tydi Lerpwl ddim wedi ennill y dynrair ers i fi gael yng ngeni, sy'n beth drist ofnadwy. Ond, cyn y lockdown, roeddwn ni'n edrych ymlaen yn hyderus at ddiwedd y tymor. Pam? Wel, oherwydd bod Lerpwl 25 pwynt ar flaen y tabl, a bod buddugoliaeth yn edrych yn sicr. Ac oherwydd bod buddugoliaeth yn edrych mor tebygol, roeddwn ni'n gallu gobeithio yn hyderus yn yr hyn oedd yn mynd i ddod. Wrth gwrs, oedd hynny gyd cyn y lockdown a pwy a wyr be ddigwyddith rwan. Ond y pwynt ydy, gall Cristion fod yn hyderus oherwydd buddugoliaeth sicr Iesu. Y grwys oedd y foment lle cymrodd Iesu cosb Duw am yr hyn bod ni wedi wneud yn wrong. Ein celwyddau ni, ein hunanoldeb ni, ein cenfigen ni, ein cysineb ni, pob bai. Ac fod Iesu'n hollol ddieog, mae'n cymryd dicter Duw am y drwg yma yn ein lle a marw ar grwys. Ac wrth atgyfodi, mae Iesu'n profi ei fuddugoliaeth dros ein be ni. Mae'n profi fod pob peth mae o'n deud yn wir. Wrth gredu yn yr hyn nath Iesu dros ni, cawn ni ein hachub. A dyma achubiaeth sydd ddim yn ddibynnol ar ein statws ni, na'n hamgylchiadau ni, na nerth ni yn hynny, na dim byd ohono ni. Mae'n achubiaeth yn ddibynnol yn hollol ar yr hyn nath Iesu. Mae popeth mae'r byd yn gynnig yn siclo a dymchwel yn y pendraw. Dim ond Iesu sy'n cynnig gobeth sy'n sicr a sy'n para. Oherwydd diom yn ddibynnol arno ni, nag ar y byd o'n cwmpas ni hyd yn oed. Mae Iesu yn cynnig gobaith sy'n seiliedig ar ei gadernid a'i gariad o. Dyn ni am rando ar emyn newydd, emyn ella anghyfarwydd o'r enw Cariad yn Gorchuddio, sy'n sôn am y gobaith sydd yn hariad Duw. Iesu, mor ddofn i'r plwyf a wnaed, gan bicell hyll fy mhechod, ac yn y dŵr a'r gwaed. Rwy'n gweld ei aberth drosodd yn marw Archedaf am y lloches sydd yn ei glwyfau archedaf am y lloches ynddo fe. Rwy'n gweld yng nghys am Judas mor chwerw oedd y braf, a
sy'n hedd di drai, ei glafyn at gyfodiad, i edifeiriol rai. Fy ngobaith yng nghondemniad, diniwed fabytyn, a chariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Fy ngobaith yng nghondemniad, diniwed fabytyn, a chariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Wel, Jonesiaid Arfon, Rachel a Seren, mae'n hyfryd allu siarad efo chi. Diolch am gael y sgwrs yma. Ac ie, eisiau siarad o'n ni am gobaith, pa obaith sydd ni fel Cristnogion yn nghanol y sefyllfa yma efo Covid. Ac wrth gwrs, i ti'n enwedig yn nghanol bod yn ysbyty yn hyn i gyd. Bod yn ysbyty. So pa fath o brofiad oedd o yn ysbyty, efo popeth yn ymlaen? Wel, oedd e fel dechrau pan o'n i wedi cael ei admito i yr ysbyty, oedd yn fel sioc, kind of, achos o'n i ddim yn really gwybod os o'n i'n aros mewn i ddim. Ac oedd e'n profiad eitha anodd, achos oedd mam a dad yn swapo, ddim yn gweld really neb, ac oedd fi'n cael lot o fel tests yn dyn, o fel oedd e'n eitha anodd i fi mynd trwy hwnna i gyd. Be oedd mater anodd ti? O, fi gyda pneumonia. Yn ar ôl triniaeth, llawdriniaeth, ar ôl cael ar chwith fi wedi cael ei tynnu. So, ar ôl yr triniaeth, oedd fi'n iawn, ond oedd fi wedi cael pneumonia, so oedd wedi cael ei admito mewn. Rhaid o fod yn profiad eitha scary ti, a fel ti, os ydych ddim yn gwybod beth yn ymlaen. A hefyd, mae'n rhaid o fod yn eitha scary i mam a dad. Ac Rachel, ella os ti'n gallu dweud dipyn am beth o fel yn ysbyty hefo Ser hefyd, beth o fel mam yn ysbyty? Wel, oherwydd yr amgylchiadau hefo'r coronavirus a popeth, oedd rhaid i Seren cael ei profi ar gyfer hwnna, cos oedd gen i gres uchel a peswch. So, oedd rhaid i ni aros i weld be oedd canlyniadau. A yn ystod yr amser oedden ni'n aros, oedden ni ddim yn gweld neb, neu gadael ystafell, neu mynd hyd yn oed i wneud paned yn y gegin neu rhywbeth fel yna. So oedd o just yn complete isolation. So oedden ni yn poeni, obviously oedden ni'n gobeithio bod popeth yn mynd i fod yn okay ar ran y coronavirus result. Ond oedd o'n anodd bod ar wahân gymaint, dwi'n meddwl. O'n i ddim yn gallu gweld Arfon ddim yn gallu dod i mewn, oedd neb arall yn gallu dod i mewn, ac oedden ni ddim yn gallu gadael. So just Seren a fi mewn stafell bach. Pobl yn dod i mewn weithiau yn full PPE, ond oedden ni ddim yn gwynebu neb, nag ymwneud. A ddim yn gallu gweld neb, ddim yn gallu mynd erid allan, so mae jyst yn adio gymaint mwy o stress yn ydy'r sefyllfa. A felly, yn nghanol hynny i gyd, o na rhywbeth o chi'n teimlo chi gallu dibynnu ar, fel Cristnogion, be oedd y gobaith yna i chi, neu be oedd y pethau yna oedd yn cadw chi fynd? I mi, yn ffydd yn Iesu Grist, mae'n amlwg. Ac y ffaith i fod o wedi deud, i fod o yn cynnig bywyd i ni, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Ac yng nghanol amgylchiadau, lle mae dy ferch di, wel, wyt ti'n gwybod be'n union oedd arni ac yn y blaen.
mae'n anodd dychmygu sut mae hynny'n fywyd ar ei ore, ond rywsut trwy'r profiad i gyd, oedd Duw yn rhoi rhyw dawelwch, rhyw hyder ynddo fo, y bydde fo'n edrych anholen i beth bynnag oedd yn dod felly. A hefyd, y ffaith fod gymaint o bobl yn gweddio. Ar y dechrau cyntaf, mi roedd Duw wedi tynnu'n sylw fi at adnod yn llyfr Joshua, lle mae Duw yn dweud wrth Joshua y bydd un person yn gwneud i 1000 o bobl ddianc. Ac o'n i'n teimlo bod hwnne bron yn rhyw arwydd gan Dduw, bod dim rhaid i ni gael cannoedd o bobl yn gweddio dros seren, y bydde fo'n edrych ar ôl y peth. A dyna ddigwyddodd, ddaru pobl glywed am be o'n mynd ymlaen a gweddio heb i ni wneud apel am weddio gwbl i ddweud y gwir. Teulu Ebeneser a trwy Gymru a rhannau eraill o'r byd hefyd mewn ryfeddol. Wow. Mae hwnna'n, dwi'n meddwl i fi, mae y ffaith bod bod Duw yn teyrnasu dros pob peth, dyn ni'n gallu trystio yn hwnna, bod pethau yn y byd ac yn cymdeithas a bod pob peth yn mynd yn wrong mewn ffordd, a dyn ni ddim yn deall beth sydd yn digwydd. Dyn ni yn gwybod bod Duw mewn reolaeth o pob peth, a hwnna ydy y Duw sydd yn caru ni, a dyn ni hefo perthynas efo, so dyn ni'n gwybod bod ni'n ddiogel yn hynny o ffordd. A hefyd, bod ni ddim yn gweld teulu Cristnogol ni, oedd pobl yn mesur ni hefo gweddio, oedd pobl yn gadael bwyd i ni wrth y tŷ, oedden ni yn teimlo cariad teulu y capel, bod yn amhosib iddyn nhw dod i'n weld neu ni weld nhw. Os yna unrhyw adnodau sydd wedi helpu chi neu sydd wedi bod ar eich meddwl chi, ydy hwn i neu chi feddwl unrhyw fwy am y sefyllfa trwy Brydain? Ie, dwi'n meddwl bod mae lot o bobl yn sôn am y normal newydd fydd yn dod ar ôl dod allan o hwn. Gwir ydy, bod o'n teimlo'n gyfnod hir i ni, cyfnod byr iawn ydi o mewn gwirionedd o'i gymharu a be mae pobl mewn rhannau eraill o'r byd yn mynd trwyddo fo, lle, yn gyson. Ond faswn i licio meddwl bod o'n sicr wedi'n dysgu ni i sylweddoli bod ni yn perthyn i un byd, bod hwnna'n mynd i newid rhywbeth ynglyn â, dwi'n gwybod, natur, cenhedloedd a perthynas cenhedloedd efo'i gilydd ac yn y blaen. Ond hefyd, yr ffaith bod ni wedi darganfod rhywbeth ynglyn â pwysigrwydd gofal am yn gilydd, a mor bwysig ydi cymuned. O'n i o hyd yn teimlo, o'n i'n pregethu reit aml ynglyn â'r ffaith yn bod ni'n byw mewn byd materol ac arian ac eiddoedd bob peth. A dwi'n meddwl bod y sefyllfa wedi dangos i bobl bod ne fwy i fywyd na'r materol ylly. A mae'n ddiddorol darllen bod mwy o bobl yn gweddio rwan nac oedd cyn y Covid ynde. Yn arbennig yn ddiddorol oedolion ifanc a dynion. O'n i'n darllen ryw erthygl yn ddiweddar yn dweud bod lot o ddynion wedi dechrau gweddio. Pam oedd y ti yn teimlo fel yn wael iawn yn ysbyty? O na unrhyw beth o ti'n meddwl am neu oedd yn helpu ti mynd trwy hynny? Jyst fel y ffaith bod rhywun gyda fi trwy'r fel yr amser oedd ni ddim yn teimlo rili dda. Ac fel gwybod bod pobl yn gweddio dros y fi'n fel helpu fi, a fel cael fel cefnogaeth o pobl, a fel jyst gwybod bod cefnogaeth gan mam a dad, a fel brad a chwaer, a fel pan oedden nhw fyna gyda fi, bod nhw fel yn helpu fi, fel os ydw i'n fel teimlo'n rili wael neu fi angen fel pasach i neu rhywbeth oedden nhw fel dal llaw fi a fel support o fi fyna, a oedd e'n really nice, so... Gwych. A Rachel, oedd na atnod neu gan neu rhywbeth di bod ar dy feddwl di pan mae pethau yn particularly anodd? Ie, fi'n meddwl, fi wedi dewis adnod, cos oedd y cyfnod neu pan oedden ni yn isolation,
oedden ni'n teimlo yn ar wahân gen popeth. A yn y cyfnod yna, danfon neges i fi yn y canodd Meilir, Geraint wedi sgwennu sydd wedi seiliedig sydd wedi seilio ar yr adnod yn Rufeiniad 8, na i just darllen yr adnod, cos mae'n haws i fi wneud fel yna. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu gwahanu ni o ddiaeth i gariad Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angelion ddim yn gallu, na ffawer ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol nag yn y dyfodol. Dim byd yn mellteroedd ether gofod, nag yn dyfnderoedd y ddeiar. Does dim byd yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu gwahanu ni o ddiodd cariad Duw yn haglwydd Iesu, y Meseia. So oedd hwnna, pan wyt ti yn teimlo completely ar wahân i pob peth, oedd Sarah fi mewn isolation llwyr gyda'n gilydd, oedd yn gwybod bod ne absolutely dim byd oedd yn gallu gwahanu ni o ddiodd cariad Duw, yn cysur fawr. Wow. Ac oedd rhywun adre hefo'r ddau arall felly yn ymwybodol iawn bod bywyd yn ddifrifol o fregus ac i'm yn gwybod beth oedd o'n blaenau ni ddeud y gwir. Fe allai fo fod wedi bod yn Covid, fe allai fo fod wedi bod yn farwol, ond oedd yr adnod yna'n deud hyd yn oed os di hynny'n wir, sy'n byd yn gwahanu ni o ddiwrth cariad Iesu Grist. Waw, wel, diolch o'r dalon am sgwrsio a dymran eich profiadau chi, a am fod mor onest, chos dwi'n meddwl weithio mae'n hawdd i ni just losio dros pethau, ond mae pethau yn anodd, ond dyn ni dal yn gallu cael gobaith yn Duw. Felly, diolch fawr iawn i chi. Bore da deulu Ebeneser, gobeithiwch bod chi'n cadw gystal ag y gallwch chi yn ystod yr amgylchiadau anodd yma. Dwi'n mynd i'n harwain i mewn cyfnod byr o weddi, ond cyn i mi wneud hynny, o'n isio darllen adnod o llythyr cyntaf Pedr. Felly, llythyr cyntaf Pedr, y benod gyntaf, adnod 3. Bendigedig fyddo Duw, a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drygaredd, fe barodd fe'n geni ni o'r newydd, i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Gadewch ni weddio. O Dad Sanctaidd, diolch i ti am y gobaith sydd gynnon ni heddiw fel Cristnogion. Diolch i ti, y dyfod ti wedi ein geni ni o'r newydd a wedi rhoi bywyd ysbrydol i ni pan oedden ni yn farw. Diolch i ti bod ti wedi anfon y Iesu Grist i'r byd, dy unig fab. Diolch bod Iesu wedi byw y bywyd perffaith dyn ni wedi methu byw. Diolch bod Iesu wedi marw ar y groes yn ein lle ni a dros ein pechodau ni. A diolch i ti bod Iesu wedi atgyfodi yn fyw ar y trydydd dydd. A Dad Sanctaidd, diolch i ti ein bod ni heddiw yn gallu cael ein llenwi hefo gobaith. Oherwydd rhyw ddydd, y bydd Iesu Grist yn dod nôl. Diolch y dy fod ti'n addo trwy y Beibl, bod na ddydd yn dod yn y dyfodol pan fydd Iesu yn dychwelyd i'r byd yma. A diolch pan fydd Iesu yn dod nôl. Y bydd dy deyrnas di yn cael ei sefydlu, y byddi di yn cael gwared o boen o ddioddefent, ac y byddwn ni'n cael treulio tragwyddoldeb hefo ti. O Dad, dyn ni'n edrych ymlaen at y diwrnod yna. O Dad Sanctaidd, nid i'n helpu ni heddiw yn ystod y cyfnod anodd a thywyll yma i seilio ein gobaith yn ag ar Iesu Grist. Da ni yn edifarhau, o Dad, mor aml da ni'n roi'n gobaith mewn pethau eraill, mewn cael bywyd cyfforddus. A Dad, da ni mor aml yn anghofio am y gobaith sydd gynnon ni yn Iesu Grist. Ond yn ystod y cyfnod anodd yma, lle da ni ddim yn gallu gwneud llawer, da ni'n cael ein atgoffa na Iesu ydy gwrthrych ein gobaith ni. O Dad Sanctaidd, wneud i ein helpu ni i rannu hefo ein ffrindiau, hefo ein teuluoedd ni,
am y gobaith sydd gynnon ni yn Iesu heddiw. Neu di helpu ni jyst i ddweud rhywbeth amdana ti, am Iesu Grist wrthyn nhw bob dydd. Ac o Dad Sanctaidd, da ni yn cyflwyno ein byd ni i ti eto heddiw. Yn ystod y cyfnod cythryblus yma, wrth i coronavirus barhau i ledeini trwy y ddeiar. Da ni yn gweddio dros bawb sydd yn sal ac yn dioddau o'r virus. Da ni'n gweddio y bydden nhw'n gwella. Da ni'n gweddio, Dad, y bydden nhw'n ffeindio eu gobaith nhw yn Iesu Grist. Da ni'n gweddio, Dad, dros bobl sydd wedi cael ei effeithio mewn ffyrdd eraill gan y virus. Boed eu busnesau nhw neu bywoliaeth nhw yn cael ei effeithio. Plis helpa nhw i ymddiried yno ti. Da ni'n gweddio dros y doctoriaid, y nyrsys, y gweithwyr yr NHS, pawb sy'n gweithio mewn ysbyty neu y gartre gofal. Yn gofyn, Dad, y byddi di yn eu gwarchod nhw, yn eu cynnal nhw, yn rhoi nerth iddyn nhw wneud eu gwaith holl bwysig. O Dad, unwaith eto, da ni'n cyflwyno awdurdodau y Cymru i ti. Ni di, plis roi doethineb i ein awdurdodau ni wrth iddyn nhw wneud penderfyniadau. Da ni'n gwyddio'n benodol dros Mark Drakeford. Os gweli di fod yn dda, Dad, ni di dywys o ac i arwain o yn y penderfyniadau mae o yn ei wneud. Dad Sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod ato ti a bod ni'n gallu gweddio oherwydd bod ni yn gwneud hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, diolch i Seren ac Arfon a Rachel am rannu chydig o'i profiad nhw o'r gobaith oedden nhw'n teimlo mewn amgylchiadau anodd. A diolch i Gwilym am y weddi hefyd. I gloi felly, wrth feddwl am gobaith, gallai bod hi'n hawdd gweld a cydnabod bod gobaith yn swnio'n dda, ond efallai bod yn syniad eitha abstract, syniad eitha ysbrydol sy'n allan yna. Sut gall y gobaith dyn ni'n credu ynddi newid yn bywyd ni? Be mae'n edrych fel o ddydd i ddydd? Wel, dyn ni'n edrych yn gyflym iawn ar Salm 130, mwyn gweld be mae'r salmydd yma yn dweud am ei obaith. Mae'r salmydd yn dweud, yn adnodau 5 a 6, dwi'n troi at yr arglwydd. Dwi'n troi ato ac yn disgwyl yn llawn gobaith. Dwi'n trystio beth mae o'n ddweud. Dwi'n deheu'r meistr ddod. Fwy na gwylwyr yn disgwyl am y bore. Ie, y gwylwyr am y bore. Yn gyntaf, mae'r salmydd yn onest o flaen Duw. Mae'n cydnabod ei boen, mae'n cydnabod ei ddioddefaint. Fel Cristnogion, gallwn ni fod yn gwbl onest efo Duw. Does dim angen airs and graces na unrhyw beth fals. Dyn ni'n dod o flaen tad cariadus sy'n dallt a sy'n gwrando. Felly pen dyn ni'n gweddio ar Dduw, pen dyn ni'n siarad gyda fo. Does na ddim byd sy'n ormod iddo fo ddelio gyda, na ddim byd sy'n rhy fach i ddelio gyda. Does dim sy'n surprise iddo fo. Mae o isio ni ddod ato fel plant o'i flaen. Yn ail, mae'r salmydd yn nodi fod llawn gobaith wrth droi at Dduw. Gallwn ni trystio be mae Duw yn ddweud. Mae'r Beibl yn llawn o straeau o Duw yn gwneud be mae o'n gaddo. Mae'n gaddo mab i Abram. Mae'n gaddo diogelwch i Noa. Mae'n gaddo achub yr Israeliad o'r Aifft. Mae'n gaddo i ddod yn nhw i wlad yr Iddewyd. Mae'n gaddo Meseia i'w bobl. Mae pob un o addewidion Duw yn wir. Felly ddim rhyw geiriau gwag neu slogans ydy addewidion Duw. Dwi ddim yn rhyw dodgy salesman neu conman. Dyma addewidion y Duw a creodd y bydysawd. Mae o wedi profi, a mae o yn profi tro ar ôl tro i fod o'n dda, ac y gallwn ni ei drystio fo. Ac yn olaf, mae'n deud yn y salm ei fod yn disgwyl
fel gwyliwr am y bore ar ddiw. Rwy'n tydi disgwyl ddim yn edrych fel lot. Ydy ddim yn flashy na glamorous, ond mae'n disgwyl am rhywbeth. Mae'n dangos cariad, a mae'n dangos gobaith. Mae'r gwyliwr fan hyn yn disgwyl am y wawr ac am y bore. Mae'n gwybod bod y wawr yn mynd i dorri. Gall wynebu y noson mwyaf tywyll yn obeithio, yn gwybod bod y wawr yn dod. Gall y gwyliwr annog pobl eraill, gall o bwyntio pobl eraill tuag at y wawr, a'r gobaith sydd i ddod. Felly be mae gobaith yn edrych fel yn ein bywyd ni? Mae'n berthynas gonest gyda Duw sy'n ein caru. Mae'n ffydd yn yr hyn mae Duw yn gaddo ac yn gwneud ac wedi gwneud drosom ni. A mae gobaith yn edrych fel pwyntio eraill i gyfeiriad y goleuni yna.